Kui paar aastat tagasi tuli monitori ostes teha valik ühe kindla parameetri kasuks, kas resolutsioon, ekraani kiirus, värvikuvamine või ekraani suhe, välistes sa automaatselt kõik ülejäänud. Nüüd on turul jõudnud hulgaliselt tooteid, mis suudavad pakkuda rohkem variatsiooni ning see läbi suureneb võimalus, et leidub just see antud kasutaja vajadus ja arvesse võttev ideaalne monitor. Väga heaks näiteks selleks on mänguritele suunatud AOC tippmudel Agon AG352 UCG6. Monitoride nimed on tihti peale äärmiselt keerulised, mis tõttu nimetame antud arvustuse raames seda monitori hellitavalt AG35. Loodame siin kohal, et AOC vaatab tulevikus oma nimetamisskeemid üle. AG35 on ultrawide tüüpi ehk 21:9 ekraani suhtega. Tegemist laia ja kumera AMVA paneeliga monitoriga. Lahutuseks on silma paistvat 3440 korda 1440 punkti, mis on 40% vähem pikseleid kui ühel 4K monitoril. Monitori maksimaalseks kaadrisageduseks on 120 Hz. Vaadates neid parameetreid on selge, et tegemist on lipulaeva mudeliga ning monitori kasutades on seda tunda. Eelnevale lisaks on ekraan varustatud ka Nvidia adaptiivse kaadrisünkroonimistehnoloogiaga G-Sync, mis võimaldab vältida pildi rebenemist vahemikus 0-120 Hz. AMVA paneeli suurimaid eelised on sügavam kontrastsus ja paremad vaatenurgad võrreldes tavapäraste TN-paneelidega. Kahjuks aga ei ole nad nii värvitäpsed nagu IPS, kuid on kordades odavamad ning palju paremad kui TN-ekraanid. Kiiremate mängude tarvis on TN-paneelid ikkagi standard, kuna IPS ega AMVA paneelid ei ole nii kiire reageerimisajaga, kuid tavamängurite jaoks on AMVA paneelidest rohkem kui küll. Juhul, kui kasutaja tegeleb professionaalselt e-spordiga, siis ei tunne ta kiirete TN ja AMVA paneelide kasutamisel vahet. AG35 monitori paneel on 1800R kumerusega, mis soosib virtuaalsetesse maailmatesse sukeldumist, kuid ei sobi professionaalseks pildi- ja videotöötluseks, kuna nähtavad jooned ei ole sirged. Samas, kui põhitööks pole arhitektuuri pildistamine või voldikute kujundamine, ei sega see ka otseselt töö tegemist. Monitor ise on aga mõeldud mänguritele, mis tõttu ei saa AOC-d monitori kumeraks tegemisest kuidagi kritiseerida. Kuidas on aga monitoril mängida? Kuigi ultrawide monitorid on turul olnud mitmeid aastad, ei ole siiani leitud viisi, kuidas seda kõikides mängudes korralikult ära kasutada. Loole orienteeritud üksikmängude puhul on olukord muidugi parem, kuid võrgumängudes pole selle ekraani suhtega siiani midagi teha. Kui aga lemmiksaandriks on näiteks rallimängud, tekitab see monitor väga mõnusa mängukogemuse, mida ei taha millegi vastu vahetada. Monitori värvid vajasid karbist välja võttes kalibreerimist. Mängimisse otseselt muidugi sega, kuid igapäevaseks kasutamiseks soovitame alati monitor ära kalibreerida. Kõige lihtsam on see teha muidugi kasutades menüüd, kuid kui on juurtepääs professionaalsele kalibraatorile, on alati mõtet seda kasutada. Meie testi tulemusel suutis ekraan kuvada sRGB värviruumis 100%, NTSC värviruumis 74% ning Adobe RGB värviruumis 79%. Kuna peamised veebilehitsejad kasutavad just sRGB värviruumi, saab kindel olla, et igapäevases kasutuses on kõik värvid olemas ning kuvatud just nii, nagu need algselt mõeldud. Disaini mõttes on AG35 nii häid kui ka halbu külge. Monitori jalg ei ole sellises hinnaklassis tootele väga omane. Paneeli saab peidi tõsta, pöörata ning reguleerida kaldenurka. Samas arvestades paneeli enda raskust, oleks suurem reguleeritavus ilmselt ajanud hinna väga kõrgeks. Suurimaks miinuseks disaini osas võib nimetada pakse ja läikivaid ääri monitori ümber, mis koguvad nii tolmu kui ka sõrmejälgi. Kaasaegsed monitorid võiksid nüüdseks paksud eriti läikivad ääret minevikku jätta ning loodetavasti selle monitori järgmises mudelis AOC seda ka teeb. Monitori kasutajaliidese kontrollnub on aga brändiga kokku puutunutele tuttav. Kogu navigatsioon on lahendatud ühe nuppu alla ning lühikese kasutamistulemusena harjub ära ka AOC eripäradega. Näiteks sellega, et seadete kinnitamine on vajutus paremale ning vajutus otsa alla lülitab hoopis monitori välja.
AG35 valiku teeb veidi keerulisemaks fakt, et Nvidia hakkab toetama ka ilma G-Sync moodulita monitore. See tähendab, et tarbijatel avaneb võimalus vaadata ka odavamate FreeSync monitoride poole, mis tihtilugu on võrdväärsete parameetritega. AG35 on minimaalselt reguleeritav, kuid väga kvaliteetse paneeliga. Kui võrrelda seda teiste sarnaste G-Sync monitoridega, on AG35 kindlasti üks odavamaid, kuid oma miinustega. Samas olles korra andnud sõrme, või siis antud kontekstis silma, ultravaid ekraani suhtele ei oska enam selleta elada. Kõik ülejäänu on juba boonus ning AG35-l neid jagub. Video tegemise hetkel on AOC AG35-2 UCG6 saadaval arvutitargas hinnaga 759 eurot.